N'Asturies falamos asturiano, y naguamos pola oficialidá, porque ye la nuesa llingua llariega, porque ye la nuesa cultura, porque ye la nuesa hestoria, porque ye el nuesu derechu, porque ta claro que se cuenten por miles las personas que lo falamos. Según el últimu estudiu de 2007, 100.000 personas tenémoslo como llingua llariega y 450.000 personas tenémoslo como segunda llingua.